Ngiyanibingelela babukela emakhaya, nginginelisiwe ngwakanzimandze ngisencabaneni. Umsebenzi wami lengiwentako ngilima tihlahla letidliwako netekuhlobisa. Bengisebenta kwathi nga-2020 nakucala i-COVID waphela umsebenzi ngase sengiyacabanga ukuthi yini lengingayenta. Ngakhandza ukuthi kulula ukuthi ngingacala kulima tihlahla cause la bengihlala khona bekuyindzawo lebhizi vele kuka-agriculture lengihlala e-research. Tindlela lengitisebentisako ngingacala nje ngekusho ukuthi ngiye ngicale ngihambe ngithenge lamaplastiki ami ngibuye ngilode umhlabathi ugcwale. Ngisengakacali kwenta konke vele indzaba icala lapha emhlabathini. Uthi nasengiwugcwalisile umhlabathi sengithengile amaplastiki ami nemuthi wami wekwenta timphansi. Nangifika nasengibuya sengiyanisela kucala nginisele yonke yonke le wonke lo mhlabathi lesengiwufakile lamaphokethini. Lo amaphokethe ke ayashiyana kushiyana lokuthi utawuhlanyela ini anema-sizes lamaplastiki. So ngithi nasenginisele ke sengiyabona ukuthi hhayi nyalo ngithenga ama-cuttings and benches. Ngihambe ngiwajube ama-cuttings and benches ngibuye ngiwabade ngiwagcobise umuthi wami. Sengiyacala ngicale ngibeke ngoba ngicale ngiwubhucele ngokuthi ukuthi ube mandana ungatosheshe ungishiye endleleni. Sengiyathatha nangibhoca ngiyabeka maybe lo 100 ngiwubhoca wonke ula phasi. Nangicedza lapho ngiyasukuma ngithatha luthi ngibhora lo mhlabathi wami lese ngiwumantisile. Sengiyafaka ke leli gala lalesihlahla leselinalo muthi. Nangicedza lapho sengiyati ukuthi okay kufuna nginisele ngeliviki ngeliviki but kuya ngekubuka i-weather cause kuyenteka ukuthi uthi unisele namuhla kusasa likushe kakhulu ukhandze umhlabathi sowomile. Lokhu kusho nje kufuna ucabange ibhizinisi lena ifana neliswane kufuna ucabange ukuthi okay namuhla ngathi belokusha ngathi belishisa kakhulu angihambe ngiyo-check. Nawufika lapha ufike ucale wena ngathi ufaka lo muntu ufuna kubona lokuthi lo mhlabathi lengenda lengaphasi lomswakama usekhona yini. So yanisela until kuze kuhlume. Nasekucala ke sekukhipha lamacembe nawe sekukunika lithemba ukuthi hayi ngephasi timphandze setikhona. Namacembe ayavela ayajabulisa. Like nje asengibekise nganaliji. Licala livete emacembe la brown. Nakavela lamacembe la brown akusho ukuthi selikahle kufuna ukuthi lamacembe ajike abe lihlata green. So uyabona ke ukuthi hayi nyalo imakethe seyi-right emalitha amasa-right sengiyacala ngiyakhipha. Kanti lokungente nganga-give up ngisuke ngathi nangicala mina le bhizinisi yekulima khona ngathi nangicala abakhona lama disadvantage cause bebasho ukuthi ngabe ulima utothengisela bani. Ngalima ngingadi nalokuthi ngidatibhekisaphi ngathi nyalo ngiyalima but angati ukuthi tawubhekaphi. Nangicala kulima ngacala ngalima i-hedge ngiyithengisa ngabo 10 rand. Then lokwangikhuthaza ukuthi ngichubeke bebasina befika labelimi batothenga le hedge bafike babute ukuthi sisi ute lo. Ngithi ke mina hayi ngide. Bathi ke hey yathi sisi besikufuna ngibone ke nami ukuthi hayi uyabona le ngingadikhandza ngikhula kancane kancane ngacala mangoza nje ngacala ngawucupha ngoba yena vele ngiyawucupha ngacala ngacupha 2 umna ode 2 ngicuphe lo 2 walo mangoza nginikete lo muntu. Phinza abuye lo munye hayi ngabona ukuthi hayi nyalo lo mangoza angewulandze noma ube ngu20 ngilandze emakotapeni la ngu20 atosekela kuloku lengikulimako mina. Atosi lo muntu nakafuna tonke letinto khanze ukuthi sothola kimi. Ukini ngabona ukuthi cha naye indlela naku kuyachubekeka. Okay ngaba nalama njengoba ngishilo ukuthi kwaba nema disadvantage. Cause lapho vele nawe kuyakufikela ukuthi kesha vele lo mhlabathi lengiwusipotako nabangete bathenga. Hhayi, ngacala ngaphosta kubo-FB. Kwaba nalomnye make lesikhonta naye, wangithatha wangi-invite-a egruphini yebalimi. Hhayi, ngathi nangifika-ke kule gruphu yebalimi ngeva ngathi kuyahlaleka. Sale ngenta more ngoba ngendlela bebangisaphotha ngayo nami bengilala nje ngidiniwe njengemuntfu lobuya emsebentini. Lokhu ekungente ngichubeke ngeke ngititshele nje ukuthi sangcofo siphila naso. That's why nje ngithe kubeka namanethi ngendlela ukuthi at least noma singafika sekucala sishaye kumbe nayiwa le nethi kuyawushaya lesekugcina. Engxenye seside emandla kangako njengalesekucala. Ngibe nawo ema-challenges kakhulu cause la bengisebenza khona, la ngicale khona kulimela khona bekusendlini umuntu, kuhlala umuntu nje nesho ukuthi ngincikile eceleni. So wathi nakacala abona lokuthi hhayi lo muntu ngathi uyembili, kwacala kwaba naletinkinga-ke tekuthi hhayi ini yabona emsebentini le bhizinisi ngathi sebatoba netinkinga yabo. Ngaba like-ke but ngeke kuze ngeke ngilahle lithemba ukuthi sengingamiswa ukuthi emsebentini kutaba tinengi tindzawo la ungafike ulime khona tintfo takho tichubeke tiphumelele. Kungcono ukusebenza uwedvwana cause naba baningi ebhizinisini ngeke nente ngekufanana. Nalo munye utochamuka nelwakhe lwati, nawe uchamuke nelwakho lwati. Emveni kwaloko khandze ukuthi maybe sekuba nale misunderstanding yabo. Encenye mina ngithi namuhla kumele kuniselwe, athi yena hhayi unganiseli namuhla, nisela ngalesihlanu. Mina ngiyasibona lesidingo sokuthi kumele nginisele. Engxenye ngithi mina hhayi kule nyanga tihlahla tami tiyaphuma, athi yena hhayi mina ngiva ngathi atiphume ngaDisemba. So kungcono ukutentela intfo yakho kube wedvwana. Lakhaya konke kude lengingakwenti, nakubita ngithanyele libala ngiyalithanyela, kubita ngenteni nekupheka phela ngeke ukuthi ngoba ngilimile mina ngisaya ebhodweni. Kufuna ngipheke badle bantfu lakhaya. Nakubita ukuthi bangitfume eMalikhenzi ngishiye la ngitatakhela sikhatsi, nangabe bekumele nginisele ekuseni nasentsambama ngisenganiseli. Hhayi ukuthi bese sowufokhasa nje ukuthi ha mina vele sengihlaleleke lengathi ngoba letinye tintfo setibambelelekile wena sowubuke intfo yinye. Ngoba engadzeni uyefika noma lelo hour nje usebenze sowubona nemsebenzi wasekhaya. Siyati nje ukuthi ema-plum, bomamentjisi, boma-apple tihlahla tasenkhangala. Cause labantfu bayabuta, bayakushayela babute ukuthi ngabe letihlahla tilunga kuphi. Kumcoka ukuthi wati ukuthi lesihlahla usilime nje silunga kuphi. Cause lo muntu nakefika la kude afika abute lesihlahla silimwa kuphi, lesihlahla sihlanyelwa kanjani, umgodi ngiwugubha ube nganani. Wena kufuna ukuchaze konke umtshele lo muntu. Okay, siye sibone nje ngalokuthi ehlobo vele siyati ukuthi yabona ema-fruit trees ahamba embili noma kungaba khona lokhu kwema-decorative tree, but nje lama-fruit trees lana nje betfukile tincingo tikhala tikhalile atimi sifuna kulima emagodi sengawagubha. Siyati nje ukuthi kwaze kwaphela nje ebusika. Lesa lengikufundzile nje ukuthi letihlahla tonke tihlanyelwa ngemasizini. Ngeke nje uthi ngoba namuhla udile encabaneni wasikhandza sihlahla, awu namhla sengiyasihlanyela vele. Kube kungasiyo isizini yaso. Ngoba utasifaka lesihlahla ukhandze ukuthi sesiyala, uzobuta hawu kanti lo sisi wenta ngani? Funa unake naletikhatsi lokuthi lesikhatsi lesi siyavuma ukuthi ngalihlanyela libentjisi, lesikhatsi lesi siyavuma ukuthi ngalihlanyela liplemu. Nangabe ulima kuba ne-profit, cause noma uticupha letihlahla kuba ne-profit. Let's say letihlahla takho maybe uyaticupha nga-R50, wena utsengisa nga-R75. Lo R25 ngine profit yakho. Kule profit yakho kufuna uwati wena ukuthi uyisebenzisa kanjani, ungatikhanzi sowudle uze udle nale bokadze ustokisha ngayo. Akusete ke lo nje washo ukuthi hayi, yati timali takho tiseveka, so uyacabangela wena ukuthi yati nangingathatha noma 250 ngiwufake kambili ulo 250, nangifaka lomunye kusasa itawandza le mali lekambili. Wendela ini-ke? Wendela ukuthi noma ngabe sekufika sangcotfo siyashaya la, wati ukuthi nginayo imbema, ngithemba ngisengahamba ngiyothenga umuthi, ngibuye ngakhe letinye tihlahla. Tiba khona tingcinamba, 'cause nawubuka ukuthi ucala ungenalutho esandleni, kufuna uthenge umuthi wekwakha letihlahla, phindze uthenge nemaplastiki, utfole bo-compost. But nje ngekwethemba uNkulunkulu ngeke ngigcine ngifika la nize ningikhandza khona. Mina ngeke ngithi yabona angisemsebentini wethu nabasicitha basitshela ukuthi batasibida nasekwengce i-COVID. Ngithi ngiye ngithi mina angati emsebentini lokuthi sengingabatshela ini nyalo, 'cause mina ngiyati ukuthi mina nyalo ngiticashile la, ngingumlungu la. Mina nakufika nje umuntu uyasupporta la, le mali leyo ngeyami. Khanya ukuthi maybe azengibekise nje, okay, i-challenge leba khona kulesikhathi usalima, maybe nasengilimile ukhanze ukuthi ngelanga kumbe ngalelo langa kuhambe kahle, ukhanze ukuthi ngidomkhesha 2000, sengithi ah, emsebentini ngangimele R100 ilanga lonke. Manje vele kulima nje ngukuhambisa embili kunalokho uvuka ekuseni uye kamlungu, kanti nawe la khaya mina nginale misebenzi yakho loyendawo ekuseni, tawuvuka awukaphiti inkukhu kude nje lokwentile wena nake kugeza uhambe kamlungu. Kanti la ngadzeni ngiyakhona ukuthi okay, la khaya ngikhona, noma bafika abantu batawukhandza kunemuntu, ngenda nje umsebenzi wasekhaya, ngenda wami longingenisela imali. Le business yami esikhathini lesitayo ngifise nje lokuthi ichubeke indlondlobale, ibe inkulu, ukhandze nalokuthi seyiyasuka nala, maybe seyiya ngasemadolobheni la kuhambela abantu ngakhona. Lokumcoka ngilokuthi wati lokuthi ulimela ini, ugadze kuzuza ini, 'cause nalokulima futhi kufuna ukuthandze, ungayi ngekuthi ngane uyalima nawe uyayitfola imali. Utawulima ungasanaki, ukhandze ukuthi sekude. Kufuna ube nalelithambo la kuwe. Mina ngeke ngititshele, angati, mina ngeke ngititshele kwekuthi nangabe mina ngikhonile kuthengisa sihlahla sa R50 ngelanga, kanganani ke nangimake lobhaka emafethi a R50, ukhandze ukuthi akapheli, engcenye uthengisa R20 ngelanga. Lo R50 mina uyangikhuthaza ukuthi hayi, ngisetomakha nalomunye kusasa, ngidaba naye R100. Ngingabakhuthata nje ngalokuthi-ke la kulimeni kuyaphileka, ene futhi ungabuki ndzawonye lokuthi nje nangabe ba-ode 5 wetihlahla kamanzini, sengibuke loyo 5, kanti nangabe ting 5 kamanzini, 2 eBhunya, 3 eMankayane, 4 eLiyengo, sengiyabekisa nje ukuthi tonke letigodzi ti-odile. Naso ubuya lana nawe sowubala, soyakhona ukuthi hhayi, yabona nyalo sengingakhona kwenta kwekuthi, ngoba ukhanya ukuthi maybe umuntu uyalima maybe leyo lettuce, wati ukuthi nje nanke 200 we-lettuce ngamikise Shoprite, utomela futhi ukuthi kuze kubuyele elinye li-order lase-Shoprite. Kanti nangabe nawe nje utimaketha, ukusho ukuthi hhayi, ngoba nyalo sekulula nalokutimaketha. Mina lengikukhandze kuthi tisite kakhulu tebuchwephesha, sekude isidingo sokuthi uthwale kube ngathwala tihlahla ngiyohlala nato emgwacweni. Sengivele nje ngingene ku-inthanethi, ngishiye tinombolo, ngibeke ama-directions, bantfu bayakhona kusitakala. Ngilokuthi nje uyakhona lokuthi. Nawucala wenta letinto, yebo kona akusiko lula, njengoba yasho ingoma yathi akuzange kwaba lula. Kepha nje ekugcineni kwako konke uba nalo leli themba lekuthi embili ngiyakhona. Mina ngikhandze ngazuthi leti buchwepheshe tisita kakhulu, 'cause kuta bantfu longabati labehlukahlukene, uve ushayelwa ngumuntfu awumati, awuzange sewumbone, so uyeta kuwe utofuna tintfo lotiphethe wena lotakhe ngetandla takho. Ngithi abachubeke bete bangisapothe njengoba baye bangishayele basho ukuthi, "Hheyi sisi, tihlahla takho titselile, hheyi tihlahla takho tiyasijabulisa." Ngisengakake ngamtfola umuntfu lotota noma akhwice buso athi, "Ha, wena ungicaphatile, ungithengisele intfo lengatheli." So far nje ngike ngathi ngithi ngiyangena nje ka-FB, ngikhandza lomunye ufuna emaphopho, bathi ngikhandza bakhomentile bathi, "Nathi nombolo tenele kuhlase, ngeke uze utisole." Balimi, ngoba vele lemagruphini ethu sibitana ngebalimi, ngiyabathembisa ukuthi nabafikile bafuna something, ngeke bakweswele, batakutfola ngalesikhathi futhi umuntu lakufunayo.